harpa misam harpa ngasi KODOMPOKPI MAYAI LEIKAI gi MEIRA PAIBI amadi club ani punna khusamnaduna Tronglaobi gi Thoudok ta leikidraba angang ani amadi tongan ba chaitheng kaya fanglaba miyoi sina chathari ga miyot minai sibu Yaningdaba Fongdoktuna chachariba MEIRA gi rally ni kalau volunteer sina kalau lantar कोई चला लबे दबाता सेम सारे साने खगा खांगे नंदन थो या बिगाई गाड़ी